Halo guys, tutorial kali ini apa? Nyeplok endok. Tutorial ini dapur full, sedina utuh, nggak pindah-pindah. Goreng-goreng peyek. Rasanya dijamin. Tutorial goreng endok ceplok guys. Ayu nih yang ini kok. Gila. Utek sih guys. Belum bisa ngono-ngono nek mulai ngomongnya. Kandel ini guys. Enggak. Coba lihat tipis-tipis ya itu. Mending ya. Kayak lombok barang pedes sih. Kayak kalau lombok anu metakan. Iki jajal ini. Ayu nih, enggak. Mending ini. Dari plastik, gelem itu. Dari plastik didol. Tutorial nyeplok endok. Bumbu-bumbunya brambang, bawang, tumbar, miri, uyah, karo micin. Rempah-rempahnya kayak teri, gedung jeruk, lombok, dan sebagainya. Bumbu rahasia. Keren guys. Kok merantau wajib iso iki. Iso. Merantau. Dirasakne sik guys, dirasakne. Mantap. Dijamin ngetop. Top.